Hai semua, selamat pagi. Apa kabar kamu? Saya harap kamu semua sehat-sehat pada hari ini. Dan bagus kamu punya mimpi semalam. Oke, bagi saya kan, saya terbangun awal pagi. Saya rasa pula selesma. Bila saya rasa selesma, saya teringat pula satu petua yang kawan bagi. Jadi saya mau coba hari ini. Saya pergi ambil dulu satu benda itu. Oke, tapi sementara itu mari kita tengok ini bunga. Cantik kan? Cantik ini bunga. Oke, saya pergi dulu ambil itu yang kawan saya bagi tahu. Oke, ini betul ya kawan-kawan yang saya maksudkan. Buah limau kasturi. Oke, saya petik dulu Tuh, tembun. 2, 3. Oke, letak dulu sini. 3, 4, 5, 6, 7. Pas sudah. 7 yang saya perlukan, tapi saya kasih lebih lah kawan-kawan. Tuh ada embun nih, pasak lah saya. Oke, cukuplah ini. Kalau ada tanaman di dekat rumah baik juga kan kawan-kawan. Kalau kita perlu, kita boleh ambil saja. Oke, saya balik dulu di rumah, kemudian proses. Menyenggak lagi kita tengoklah. Ini buah buah wani. Dia berbuah hari ini ataupun masa ini, tetapi tidaklah banyak. Selalunya lebat ini. Ada lagi lah beberapa buah di sebelah. Oke, sehingga lagi sini kita hibur-hiburkan dulu hati kita dengan bunga-bunga. Sejuk mata memandangkan kalau ada bunga. Oke kawan-kawan, kita mulakan sebab saya ini selesma dan batuk, jadi saya mau coba itu petua itu kawan. Oke, mula-mula sediakan ini 1 cawan air panas. Ini 1 cawan air panas dan juga 7 biji ini limau kasturi. Ini limau saya ambil sana tadi. Oke, mari kita buat Arak dia sampai dia punya jus keluar semua. 1, 2, 3, 4, 5. Betul-betul biarlah tuh itu biji dia masuk sana. Baru 5, 6, 7. Oke, 7 sudah. 7 sudah kawan-kawan. Ini dia. 7 sudah perak dan biarkan dulu.
Oke, kemudian kita goncang ya, kawan-kawan. Kita goncang dia dan tunggu sejuk sedikit. Rasa-rasanya kita boleh tahan itu pedasan dia. Suam-suam lah, tapi jangan tunggu dia sejuk betul. Tetapi bagi kamu yang ada gastrik, saya sarankan untuk makan nasi dulu. Jadi saya ini gastrik, jadi saya mau makan nasi dulu lah. Ini yang ini saya punya nasi. Nasi dia saya simpan, saya tuang air saja dan saya makan dulu lah. Saya makan dulu kawan-kawan. Lepas itu tunggu barang 5 menit kayak begitu. Kalau sudah sejuk ini, suam-suam yang panas-panas sedikit lah, jangan terlampau suam. Yang kamu rasa, yang kamu boleh tahan minum, dan kamu minum. Sampai sini sajalah perkongsian saya pada pagi ini, kawan-kawan. Dan diharapkan bagi kamu yang mengalami selesma batuk, kamu boleh mencoba ini. Siapa tahu ini boleh melegahkan kamu punya selesma dan juga batuk. Sekian, kita berjumpa lagi di lain video. Dan tolong subscribe, like, komen, dan share. Bye.